At the count of 5, dapat nakapwesto na. And 1, 2, 3, 4, 5, Sanguti, Abagatan, may cut! Manang! Sige na manang! Abagatan, tapos na eh. Krewan yung tapos na eh. 1, 2, 3, 4, 5, Mabilangan, bata ka. 3, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jane, nakasamo, iti abagatan, may cut. Like cut, may, limata pa, tama, lima. Nakasamo, iti laot may cut. Laot may cut. May isa, pasensya. Tusin. Problemas kasusem-sem. Sana. Nagpuste. Bakit? Ikan kansyon, may nilang sinan. Ipugaw, maniipaw, nung nandasan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pwesto. At the count of 5, dapat nakapwesto na. And 1, 2, 3, 4, 5, Sanguti, Abagatan, may cut! Manang! Sige na manang! Abagatan! Kanta o sakripisyo yung takon. At pinangasalan sa ulo! 1, 2, 3, 4, sana, 4, 5, sana, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pwesto. At the count of 3. May tuloy mo tayo natin. Okay nga. Magluhay-wagan kayo hanggang nakasarka na. 1, 2, 3. Diyan nakasamo. Itiamyanan Mabate. Sino may cut na eh? Ay, may cut ka na rin tuwing. Pasensya. Bumawi ka ng dasit. Ay, swerte nyo ah. Baka magulpi kay damdama. Okay, music pa na yan. Sana. Kasabay. 300, dyan, second place. 100, tara. Okay. Ang tagi sa kamulo, ang ibaga tayo di, pwesto damdama. Tara.
Okay, pwesto. 1, 2, 3, pwesto. Kaibigan mabate. Kaya nakasamo. Hindi langit mabate. Joke lang. Kaya nakasamo. Hindi daya. Mabate. Pabate.